Forse no, almeno tu hai sempre ragione Con te domande ti farei, dimmi sì, dimmi di no Ho dato altro da rifare, perché non mi piace più A volte ho l'ansia che mi sale, che mi sale La cosa che mi fa impazzire, quando non mi parli più Mi sembra tutto uguale, tutto uguale Io mi fido più di te Che dimmi, che dimmi, che dici So che non resisto, di te lo dico Scusa se esisto, ma quest'anno è quello che preferisco Ma già l'ho visto, ogni premessa per parlare Questa non è in pizza E si va a bar con la cassa dritta Ti sto cercando, ma è nebbia finta Ti giuro se ti penso, la mia tesatura Buonità lo disco